Hej, dzieci, policzmy razem. 1, 2, zawiąż buty. 3, 4, zapukaj do drzwi. 5, 6, podnieś patyki. 7, 8, połóż je na ziemi. 9, 10, na zabawę jest chęć. To jeszcze nie koniec. 11, 12, wykop, przekop. 13, 14, kucharka się spóźnia. 15, 16, kucharka jest w kuchni. 17, 18, kucharka już czeka. 19, 20, mój talerz jest pusty. Policzmy jeszcze raz. 1, 2, zawiąż buty. 3, 4, zapukaj do drzwi. 5, 6, podnieś patyki. 7, 8, połóż je na ziemi. 9, 10, na zabawę jest chęć. Pamiętacie, co dalej? 11, 12, wykop, przekop. 13, 14, kucharka się spóźnia. 15, 16, kucharka jest w kuchni. 17, 18, kucharka już czeka. 19, 20, mój talerz jest pusty. Dobrze się bawiliście? Do zobaczenia następnym razem.